Governu seidauk selu penginapan ka fatin hela pasiente na'in 27 iha Timor-Leste, labele halo transferénsia ba Ospitál Jakarta, tanba ne'e deputadu sira husu Ministériu Saúde haree kestaun ne'e. Lamentasaun ne'e hato'o husi deputadu bankada PLP Francisco Vasconcelos iha Parlamentu bainhira hala'o debate urjente ho Ministra Saúde kona-ba situasaun dengue iha Timor-Leste segunda ne'e. Nia dehan pasiente na'in 27 iha rai-liur hein fulan rua no tolu ona la bá razaun katak ospitál fatin iha atu atende pasiente, maibé fatin hela ka penginapan mak governu seidauk selu. Junta médiku atu halo tratamentu. Fulan rua tolu ona la bá, depois razaun dehan katak ospitál fatin iha, mas fatin hela mak la iha. Tanba governu seidauk selu. Ha'u konfirma, ha'u telefone ba ospitál Siloam Jakarta, sira dehan loos duni, ne'e fatin ne'ebé ke rawat inap ne'e, governu la selu. Tuir nia, ospitál autoriza hela i pasiente sira-ne'e visa mós taka hotu ona, maibé sira labele bá tanba fatin hela mak seidauk selu. Hatán ba kestaun ne'e, Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, iha Indonézia problema pagamentu la'ós ne'e de'it, maibé mós problema visa. Tema iha liuliu iha Indonézia, ita problema ho ninia pagamentu. La'ós ba ida-ne'e de'it, maibé mós ba visa. Maibé Ministériu da Saúde nafatin kontinua uza orsamentu ne'ebé mak iha, maske orsamentu iha situasaun ne'ebé mak ita diskute orsamentu, moras ne'e mós ita haruka. Entaun, ami la hatete katak bainhira kuandu ita ba faze diskusaun orsamentu, ita la haruka pasiente. Maibé ami servisu sira-ne'e hala'o nafatin ne'ebé mak. Tuir nia, bainhira trata dokumentus ne'e la'ós loron ida rua, maibé presiza tempu. Tanba ne'e situasaun COVID impaktu ba buat sira-ne'e hotu. Tuir ministra, kona-ba selu penginapan ne'e sira koko para atu selu, i mós selu visa stay. Agora daudaun sira-nia adidu iha ne'e hela atu bele lori mós orsamentu uitoan selu penginapan no visa. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.